ngasi aina aigi nungsiraba viewers in the kudol tamjagadawiba video asi kanglai pak asida numit tarik ni maming Matou Karamna Numit haiba aduri matangani haiba numit tarik ni asi Matou Karamna Numit no haibadu mayam khangminarasi ahamba oina hauji nongmaiji Matou Karamna Numit haibadu khangminarasi mapu mana yakang kibadagi iraima isingi irai tungina hi launa honba tuk adu yang chati haiduna hiyang haina kauki aduna olakana lamai ching haujina lamai ching haina riga chingkhong da thunlare korong nongja numit adu lamai ching haina thonki Matou Karamna Numit khangminarasi inung ngalaklaga haibadi nong ngalaklaga mathang numit lainin thawna nomai chingdo la karakle maram asidagi koro nongja asibu ningthokaba haibadi ningthowna ching karakhibagi dama ningthokaba haina ningthole leipak tokpa Matou Karamna Numit amuk khangminarasi inung ngalaklaga lainin thaw lairembi amadi layam singna nomai ching laicha haibadi leipak khotpa hokre adubu malem laicha phau ngamdre ching adu phau khutpa ngamdre matang asida lainin thawna khutang nga haibadi machin tumba yam lai nga amagi sayong konbuna ching adu khutopuna lai ising thokle malem laisa phaure malem leibaka ikang lakle ising leitre maram asidagi malemda laisa phauba koiro nongja asibu leipak kokle haibagi damo leipak kokpa haiman thonkhre yumsa kaisa Matou Karamna Numit amuk khangminarasi malem laisa phaurakpadagi lainin thau sidabana akangba lamdam thirakle mayek lana kamba lamlen lamdam ningthiba ama thengnare mapam aduda yum kai saba koro nongja adubu yumsa kaisa haina ningthonkhre sagol sen Matou Karamna Numit amuk khangminarasi kamla mapam haibadi akangba mapambu layam singna pan mapamni haibadi kamla laifam haina kaukhre mamaida kamla laifambu kamlai pak haina kaukhre kanglai pak ko mapambu lairing thawna taiban chalon suron leipak ko hannanaba sagol muna thambire haibadi koro nongja asibu sagol sen haina ningthonki irai Matou Karamna Numit amuk khangminarasi inung ngalaklaga laije ilai leimana khangkang kangphi haiduna koro nongja adubu irai haina ningthonki thangja Matou Karamna Numit amuk khangminarasi inung ngalaklaga laigi mahaibu leimaren sidagi fuhing siyom nungda cha haibadi macha onaba hangdokhiba koro nongja adubu thangja haina ningthonki asung tawma lainin thaw salailen sijabana numit chayong taret ki maming thonki mayamda hajanba matamna ngasigi video asi ariba maitai londagi achamba maitai londa maitai puya lairikdagi lokthokjaraga handokjakhibani mathakta panjakhiba wahai kaya asiga marakta aran ahui yauramlabasu chanbiduna takpirau sumthokjage amadi khamjaho